No sé, no me crean a mí, pero en casi todos los peajes de Colombia hemos pasado por tres y todos están haciendo otra añadidura. Según nos dicen que es para los peajes de motos, para que tengan ahí en cuenta. El proyecto del peaje de las motos va a comenzar a regir, para que tengan ahí en cuenta. Ya hemos pasado por varios que están trabajando en otro locker para las motos. Ahí pues que, ojito, ojito, que nos metieron otro impuesto más. Tanto que pagamos, Dios mío, a otro más. Ay, Dios mío, ese gobierno sí, ¿qué más quiere? ¿Qué más quiere de nosotros?